Berbagai upaya dilakukan Badan Nasional Penanggulangan Terorisme dalam mencegah tumbuh kembangnya terorisme di Indonesia. Salah satunya adalah menciptakan suasana nang humanis dengan menyiapkan wadah bersantai untuk generasi muda wan warga nang ada di Kalimantan Selatan, yaitu sebuah kafe nang bernuansakan kebangsaan di area kawasan perumahan Citraland, Jalan Ahmad Yani, Pal 7,8, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Berbagai upaya dilakukan Badan Nasional Penanggulangan Terorisme di bawah kepemimpinan Boy Rafli Amar dalam mencegah tumbuh kembangnya terorisme di Indonesia. Salah satunya adalah menciptakan suasana nang humanis dengan menyiapkan wadah bersantai untuk generasi muda wan warga nang ada di Kalimantan Selatan, yaitu sebuah kafe nang bernuansakan kebangsaan di area kawasan perumahan Citraland, Jalan A Yani, Pal 7800, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Menurut Ayu, sasaurang EO, wayah ditakuni Prima TV kamarian Senin 21 Maret 2022, kafe ini nantinya akan ditata sedemikian rupa dengan dekorasi kebangsaan, di antaranya akan dipasang lambang Garuda serta gambar Presiden RI Joko Widodo wan Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin. Selain itu, musik yang diperdengarkan untuk pengunjung akan diselingi dengan lagu-lagu kebangsaan. Suasana kafe ini nantinya, ujar Ayu, sangat berbeda dengan wadah-wadah nongkrong lainnya karena pengunjung bisa berdiskusi untuk menambah wawasan kebangsaan. Ayu memadahkan, kafe ini akan beroperasi mulai 22 Maret 2022 dengan dihadiri jajaran Badan Nasional Penanggulangan Terorisme serta pejabat-pejabat nang ada di Kalimantan Selatan.